Robbie Wilmot yn trio dod o hyd I Ieuan Owen o'i flaen o. Dal yno Wilmot yn gweld rhediad cydi hi ar draws y canol. O, sut di honna ddim di mynd mewn. A Hwlffordd oedd yno yn llithro tuag at y bel. Rywsut mae Luke Rees a'r Barri'n cadw honna allan. Robbie Wilmot mewn tua'r canol. O, mae'n mynd I gefn yr rwyd. Y gic gornel wedi crymanu mewn. Rees cyn chwaraewr y Barri ddim wedi delio efo hi. A'r tîm cartre sy'n ar y blaen. Yr un safle nath arwain at gol agoriadol y Barri. Mewn â hi tua'r postyn bella. Dal yno yn y canol. Ac I mewn I gefn yr rwyd. Ben Margetson sy'n dathlu. Fo gafodd y cyffyrddiad holl bwysig. A'r Barri'n dyblu I mantais o gic gornel arall. Wilmot i'r canol. A'r peniad yn ein cadarn. Will Richards oedd yno. A'r bediad da gan Luke Rees. Wilmot yn eto. A'r peniad heibio'r postyn gan Callum Sainty. Mae'r cicio cornel yma wedi profi'n ffrwythlon iawn i'r Barri. Ac mi ddath na gyfle arall yn fan'na. Wel, dau gyfle mewn gwirionedd. Sainty a Richards. Ond ar yr achlysur yna, Luke Rees a Hwlffordd yn ei cadw nhw allan. Traed da gan Hawkins. Ac mae o'n dod o hyd I Ben Armon yn fan hyn. Walters, lle i'r gydio. Yr agosom ar ymwelwyr wedi dod hyd yma. Eleric Jones. Jones mlaen. Will Richards ar peniad, ond mae'n mond y disgyn I Dan Hawkins. Sy'n crymanu'r croesiad. Ratcliffe yn pwnio. Dal yno. Mewn i'r canol. Tuag at y postyn bella. Margetson. Chwilio am Ieuan Owen. Mae o! O, dyna I chi. Chwip o gol gan Ieuan Owen. Margetson yn ei weld yn y cwrt Cosby. Ar ymosodwr yn gorffen yn hyfryd. Dim gobaith I Luke Rees yn y gol. Blaen gan Daniel Smith. At Ieuan Owen. Owen yn brwydro am y bel am yna. O, mae'na gic o'r smotin. Kyle McCarthy yn llorio Ieuan Owen. A prin funud ers iddo fo sgorio'r drydedd i'r Barri. Mae Ieuan Owen wedi ennill cic o'r smotin. Mae'na gyflem bedwaredd yn fan hyn. Hwlffordd i'r gornel. Luke Rees yn mynd y ffordd anghywir. Y Barri pedair, Hwlffordd dim. 2 gol o fewn munud. Ac mae'r canlyniad yn sicr yn saff bellach. Dan Barton I Oli Hwlffordd. Hwlffordd yn erbyn Dylan Rees. Dal I fynd mae o'n tynnu'r bel nôl. A heibio'r postyn mae'r ergyd yn mynd gan Ieuan Owen. Ond oedd o ddim yn bell o gwbl. Mae'n taro'r rhwyd ochr. Ac mae'r hyder yn llifo drwy chwarae'r Barri rwan. Dan Hawkins lawr y dde. Yn chwilio am Humphreys unwaith eto. Humphreys heibio I Ellis Williams. George Ratcliffe allan I ddyrnu'r bel I ffwrdd. Chris y Brwsyn mynd am yr ergyd. Ratcliffe yn arbed. Nôl i'r canol. Gan Iori Humphreys. Cyfle I Hwlffordd o'r ergyd o bellter gan Chris y Brwsyn. Ac oddi ar y llinell bron iawn gan Will Richards.